Maluk telespetadores, GMN TV no Rádiu Nasionál, FM 101.1 megahertz. Iha epizódiu ida-ne'e, iha 554, iha programa Haburas Vida Espirituál ninian. Atan ha'u, Mariano Quintão do Rego, Nai Lulik, hakarak partilla no fahe bukae uitoan ba ita-boot sira, liuliu ba telespetadores no rona-na'in sira ne'ebé akompaña no asiste hela programa Haburas Vida Espirituál, hodi pelumenus habosu netik ita-nia moris espiritualidade ninian. Ha'u Mariano, o João nia Maria, no ita ne'ebé hola ilas Maromak nian, tanba iha isin no klamar. Ita bele preokupa ho isin nia ezijénsia. Loron ida han dala tolu ou dala lima. Maibé keta haluha katak ita-nia klamar mós nesesita hahán ruma. Nutrisaun oan balu atu hakbiit netik isin, hodi aguenta ita-nia vida peregrina iha mundu ne'e. Maluk telespetadores, GMN TV no Rádiu Nasionál. Ha'u foti Maromak nia futar liafuan ne'ebé ha'u prepara ona iha ne'e, iha leitura domingu, terseira domingu ninian tempu Kuarezma, katak domingu oin. Pasajen evanjélika ne'e hodi estimula no akese liután ita-nia vontade ou espíritu nian. Ne'e hakarak dehan saida mai ita? Ko'alia kona-ba Maromak, hanoin kona-ba Maromak. Perante atitude ema nian, ita la iha diskusaun kona-ba kontratu. Hanoin, Jesus bolu ita hotu nia atensaun kona-ba ne'e. Nia dehan, keta halo ha'u Aman nia uma sai uma kontratu ninian. Tansá nia dehan nune'e? Tanba ema bá halo negósiu iha templu ou uma orasaun nian. Nia hirus tebetebes hodi duni no baku fila sasán sira hotu iha fatin refere. Husi asaun Jesus ninian, la'ós atu bandu ema halo negósiu, lae. Maibé hanorin ema atu respeita fatin no loron Maromak ninian. Iha primeira leitura bele konfere iha livru Levítiku, kapítulu 20, versíkulu 1 to'o 17. Hanorin ita oinsá respeita loron Maromak ninian, hodi hamta'uk aman no inan, atu ita-nia moris bele naruk no hetan bensaun liután. Ao passo que ema nia hanoin la to'o atu komprende nia liafuan. Ikus mai povu judeu sira provoka ita Na'i Jesus Kristu hodi hatudu sinál ruma, hodi husu sinál ruma. No saida mak Jesus hatán ba sira? Imi bele sobu uma orasaun ne'e, ha'u bele harii fali nia iha loron tolu nia laran. Ne'e katak sá ba ita, maluk sira? Fatin orasaun ne'e refere ba Jesus Kristu nia an ne'e rasik. Ha'u-nia Aman nia uma orasaun, imi mai atu hakarak ko'alia ho nia, tanis ho nia, imi-nia an rasik. Hato'o imi-nia susar no terus ba nia. Hato'o imi-nia lamentasaun sira ba nia. No la'ós halo kontratu. Igreja nia ulun mak Kristu, ita sira Maromak nia liman-ain. Uniaun ne'ebé labele haketak ita-nia isin-lolon, basá, ita ema ilas Maromak ninian. Presiza respeita ita ema nia isin-lolon no klamar. Labele tanba razaun ekonomia, ita tenke estraga ilas Maromak ninian, ita-nia isin rasik. Ou ke será razaun tanba osan la iha, no osan bele fó han ó-nia klamar nia nesesidade? Maluk telespetadores GMN TV no Rádiu Nasionál FM 101.1 megahertz. Tempu Kuarezma, tempu oportunu atu ita fó biban liu ba iha espíritu nia hakarak. Uma-kreda uza meius hotu-hotu atu ita bele fornese hahán nutritivu nian ba iha klamar nia ezijénsia. Jejún, peniténsia, orasaun no karidade. Esperiénsia povu judeu nian durante loron 40, ou tinan 40, mai to'o Jesus nia jejún loron 40 iha rai-fuik maran. Hakarak konvida no lori ita koko esperiénsia ida-ne'e. Hanesan ema sempre la sees husi sala. Maibé la signifika ita hela iha sala nia laran de'it. Halo konversaun hodi hakribi sala, fila ba Maromak, katak ita nesesita tebes koko prezensa Maromak nian iha ita. Nune'e, wainhira ita hatene hatama an iha Kristu nia lala'ok moris nian hanesan ema, ita bele koko oinsá domin Maromak nian mai ita ema, no ita ema ba ema seluk. Papa Francisco dehan konversaun ne'e bele iha pesoál, maibé implikasaun ne'e ba sosiedade. Nune'e ohin loron presiza liu konversaun sosiál, fraternidade umana, ita mesak maun-alin no alin-maun, fratelli tutti. Konverte husi hahalok aat sira hodi fila ba di'ak, lia bosok no falsu, lia bobar, ódiu malu, vingansa, korrupsaun. Ba joven sira lalika buka solok ne'ebé superfisiál, ne'ebé kontente iha minutu balu nia laran de'it, maibé lori terus no susar tinan ba tinan. Ba kaben-na'in sira respeitu imi-nia parseiru moris nian ne'ebé Maromak hasantu ona. Keta kaan ema seluk nia kaben, basá ó halo sala adultériu hodi kontra Maromak nia ukun-fuan sira. Lakon konsiénsia ba sala, halo sala, mak pekadu ohin loron ema komete iha sosiedade. Sente ko'alia liafuan aat ou loron, moris ho ema seluk nia feen, dehan di'ak hela, baibain hela. Piór liután mak dehan moris ne'e badak hela, halo la mate, halo tiha de'it. Halo kedas agora, tanba iha lalehan la iha ona. Maluk telespetadores GMN TV no Rádiu Nasionál FM 101.1 megahertz. Hahalok sira-ne'e mak ita presiza halo konversaun. Atu nune'e ita bele fila ba Maromak ho fuan moos no klamar moos. Maromak nafatin loke liman atu simu ita hirak ne'ebé sente nia an sala-na'in. Maromak la kole no baruk hodi hein ita. Ita ema mak dala barak baruk tebetebes atu loke laran ba Maromak. Mai bá, aproveita didi'ak tempu Kuarezma ne'e hodi fó prioridade ba nutrisaun klamar ninian. Basá ita la hatene bainhira ita-nia viajen ne'e remata. Bele ohin ou aban, tinan ne'e ou tinan oin ou tinan lima liután mai. Hanoin bá katak loron ida ita sei mate. Maibé mós la'ós razaun, sai razaun ba ita atu pesimista ba moris ne'e rasik. Lae, maibé oportunidade atu fó buat di'ak ba Maromak ho ita-nia hahalok di'ak sira.